Аьрцнашца лазуш бу баймох, со къам ву, и гӀурбой молуш. Сан латта, юьртахой, даймох, дика ду вай цхьаьна долуш. Маршалла ду шуьга, хьоме хьеший. Таханлера цхьаьнакхетар тхуна дӀадоло лиъна Хатуев Ӏабдулхьамидан дешнаш тӀехь. И вай юкъахь вац, цунна Дала гечдойла. Иштта цуьнан дешнаш тӀехь кхолладелла иллеш хезар ду шуна таханлера. «Нохчийн мотт, къоман юьхь, халкъан орам» цӀе йолчу цхьаьнакхетарехь. ХӀинца тхоьга хьовсур ду хир. Азалле байкхетам, оьрсалла лардеш, бӀешерийн барцашлахь даьржина йоза, схьабеана нохчийн мотт, вай халкъо сий деш, пачхьалкхан мотт бен бех, бахалахь оза. Салам-маршалла ду шуьга, лераме хьеший, хьомсара накъостий. Марша догӀийла шу, хьоме хьеший, беркате хуьлийла вай таханлера цхьаьнакхетар. Вай таханлера цхьаьнакхетар дӀалур ду ненан маттана хазаллех лаьцна дуьйцуш. Дуккха а ду меттанаш. Царна юкъахь бийца атта, хьал долуш хиларца шен меттиг дӀалоцуш бу нохчийн мотт. Иза эзар шераш хьалха кхоьллина бу. Цуьнах лаьцна талла а толлуш, яздина вай кхечу къаьмнийн Ӏилманчаша. Вай мотт Вайн Дала белла бу. Цу маттахь ширачу заманахь дуьйна къамелаш дина, хьехамаш бина эвлаяаша. Бийцани Таймин Бийболата, Шарипов Асланбека, Эвтархой Ахьмада, Кадыров Ахьмад-Хьаьжас. Цу маттахь исбаьхьа хаза кхоьллина вайна Бадуев СаӀид, Мамакаев Мухьаммад, Айдамиров Абузар, Арснукаев Шейх, Яричев Ӏумарс, Хатуев Ӏабдулхьамид, Ахмадов Мусас, Бексултанов Мусас, иштта кхиболчара. Мотт юкъараллин гӀирс бу, хӀунда аьлча вай и мотт юкъараллехь буьйцу. Буьйцучу маттаца бен цхьана а хӀуманах аьлла дийца йиш яц вайн. Математиках, физиках, литературах, доцца аьлча, цхьана а хӀуманах аьлла дийца йиш хир яцара, буьйцуш аьзнийн мотт ца хилча. Мотт вайн хьекъалан, ойланан, дахаран уггаре а ца хилча йиш йоцу гӀирс бу. ХӀора халкъан шен ненан мотт бу. Ненан мотт хӀора халкъан культуран бух бу. И кӀоргера дика Ӏамор вайн массеран декхар ду. Нохчийн маттах, хӀора къоман ненан маттах лаьцна оьрсийн Ӏилманчаша, яздархоша аьлла чӀогӀа хаза дешнаш. ХӀинца цаьрга ладогӀа таро ю-кх вай. Пётр Карлович Услар кху кепара язйина нохчийн маттах лаьцна. Нохчийн мотт чӀогӀа къена хетара. Даржош, бераш цунах цхьана а кепара кхетош боцу нах бу. Мелхо мотт шен гӀоьнца, адамийн уггаре кӀоргера агӀонаш йийцалур йолуш, чӀогӀа хьал долуш бу. Лев Николаевич Толстойс иштта хастаме дош аьлла вайн нохчийн маттах лаьцна. Нохчийн мотт уггаре а хазачу, хьал долчу меттех цхьаъ бу, нагахь кхочуш дика иза хууш хьо велахь. Ламанхойн фольклор Ӏамор, цу декъаца нохчийчоьнан фольклор Ӏамор, аьттехьа а меттигера маьӀна долуш хилла ца Ӏа. Оцу нохчийчоьнан фольклоран масех дашех дуккха а эзарнаш шерийн аьзнаш хеза, аьлла профессора Семёновс. Профессор Яковлевс лаккхара мах хадийна нохчийн фольклоран. Нохчийн халкъ барт кхолларал сов ницкъала дика сурт хӀоттош а бу. Цуьнан цхьадолу иллеш, легендаш, сказанеш нохчийн фольклоран тоьллачу кепаца юста йиш йолуш ю. Жамалхановс иштта аьлла ненан маттах лаьцна: ненан мотт халкъан дахаран хазна ю. Мотт адамийн дахаран а, кхетаман а, Ӏилманан а уггаре сийлахь йолу хазна ю. Халкъан мотт халкъан историн куьзга ду. Паустовскийс Ӏаламат хьекъале а, нийса а аьлла ша ненан маттах лаьцна яздина долу дешнаш. Шен махке болу бакъбезам шен матте бацахь, иза маьӀна долуш бац. Мотт, иза вай Ӏама а бо, дахаран тӀаьххьара деношна тӀекхаччалц Ӏамо декхар а ду. бу. ХӀинца ладугӀур ду-кх вай мерза, тӀаьхьа буьйцуш маттах лаьцна. Цхьана паччахьо шен ялхо вахийтина хилла, уггаре мерза хӀума а лахий, ийгӀаш вола шена аьлла. Ялхо вахана хилла, мотт бохьуш веана хилла. Юха вахийтина и паччахьо, уггаре къаьхьа хӀума яа шена аьлла. Юха а ваха а вахана, мотт бохьуш веана хилла. ТӀаккха паччахьо хаьттина цуьнга: «Вай, и хӀун ду хьан?» – аьлла. «Уггаре мерза хӀума яа аьлча а мотт беана ахь шена, уггаре къаьхьа хӀума яа аьлча а мотт беана ахь шена». ТӀаккха ялхочо иштта жоп делла боху паччахье: «Шена лиъча, моз санна мерза бийца йиш ю мотт. Шена лиъча, ирча, къаьхьа, оршаме а бийца а йиш ю мотт. Цундела беана ша хьуна и шозза». Иштта шена делла жоьпана паччахь а реза хилла. Нисбича стеган кӀант вара чӀогӀа хьекъале а, оьзда а хууш. Цхьана дийнахь цаьрга хьаша веара. Эй, нах, чохь дуй шу? КӀанта шена хуучу кепара, шега далучу кепара хьошалла дира хьешана. ТӀаккха цуьнан ара дӀатесна йолу говр дага а еана, цо элира: Ваша, со хьан говрана хӀун оьшу хьажа хьавогӀу, са ма гатделахь. Цул тӀаьхьа кӀанта хьешан говр хи тӀе а йигина, хи а малийна, цӀа а ялийна, цунна баа хӀоъ а белла, паргӀат а яьккхина, чу веара. Оцу хьекъале оьшучу кӀантах цецваьлла, хьешо цуьнга элира: КӀант, ахь лелийча хаза гӀиллакхана хьан ахча ду хьуна хьаэца. А, ваша, ахча ца оьшу, ахча дӀадер ду. Дика дош адамна дуьсур долуш ду. Мел бахам хиларх ирсе хир вац стаг, шайгахь гӀиллакх дацахь, шайн бийца ненан хаза оьзда мотт бацахь. Вочу маттах кхера веза, цо эхь дуьту вайна тӀехь. Иштта олуш хийла хезна, ас тӀетуху доцу эхь. Литта вай гӀиллакхаш вешан, кхачале хьаькхначу сиза. Бакъдерг харц дешнашца хьешар, дӀадаккха вай ца дуьту сиза. Дерриге а дуьненна бевзаш къонахий вай шорта бу. Хьекъале дош ала говза стаг хилар дозалла ду. Шен хьекъал шозза лорий, пус вай стаг лазош дош. Я хетта дешнашца олий, шен доьзал ша хестор товш. Дала а ма боху вайга, адамаш, ма лейша харц, ма гӀерта нахалахь хага, стаг лекха я лоха вац. Уьрсо йинчов йирзина, матто йинчов йирзина яц, олуш ду вай дайгица. ХӀинца «Матто йина чов» цӀе йолу дийцаре ладугӀур ду-кх вай, Дала мукъ лахь. ЧӀаной, стагий доттагӀалла тесна хилла. ЧӀане хьошалла кхайкхина стаг. Хьешан той а дина, эхь, ма боьха хьажа йогӀу хӀунах аьлла, хӀусамнанас тӀуьйнаш а тесна. ЧӀа дег бан а бина дӀаяхана. Цул тӀаьхьа цхьа хан яьлча, хьуьнах вахана стаг, тӀе ча а даьккха, чанах бӀаьрг тоха. Шен доттагӀа гича, хазахетта ма дийхкина цуьнан ча. ТӀаккха хьастаелла. И хьайгара диг тохахьа кху сан коьртах, аьлла цо. Стаг диг тоха ца тигна. Стагана боккъалла а тӀедожийна чано шен коьртах диг тохар. Стаг ца тоьхча ца волуш, диг тоьхна цуьнан коьртах йоккха чов еш. ТӀаккха дечиг а даьккхина цӀа вахана иза. Цул тӀаьхьа цхьа хан яьллачу хенахь, Юха а хьун чохь вовшахкхетта чай, стаг. Стага хаьттина цуьнга: «Хьан чов дӀайирзиний?» «Дагавайнарг мирзинера», — аьлла жоп делла чано. Стенан чов ца йирзина хилла техьа чанан, шуна хаьий? Нийса боху, матто йина чов йирзина ца хилла. Дала кхоьллина адамашна тӀехь сакхташ къинош лерина ду. ХӀинца цунах лаьцна хӀоттийна йолчу сценке хьовса таро хир ю вайн. Цхьа лур стаг хилла гӀуно лекхуй тиллина вогӀуш. Цунна дуьхьал кхетта маттаца, ойланца цхьана а стагана хӀума эр дац ша аьлла, ницкъ бина волу цхьа стаг. ЦӀеххьа лекхуй тиллина вогӀучу лахчу стагах шен бӀаьрг ма-хиттий, дагадеана цунна. Хьая, со лахаллица ма лекха бохучун куй. АстагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ, ницкъ ду а аса, тӀаьхьа веза, веза, веза аса. Иза чӀогӀа халонча а даьлла, цунна тӀаьхьаведира иза. Лахчу стагана тӀаьхьа а хиъна, цуьнга шена ша латийначу къинтӀера валар оцу кепара дийхира. Вай, хӀунда вара кхузахь къинтӀера? Цхьана а стагана маттаца я дагах, ойланца кхардамхо хӀума эр дац аьлла ницкъ бина вара со. Иштта хьо вогӀуш вай, хьажахь, со лахаллица ма лекха бохучун куй а дагадеа суна, ницкъ ду а аса. Куй лекха бар са бехк бу. Сайн бехкан къинтӀера волу со, амма со лах хилар сан бехк бац, цу къин Деле дехьа къинтӀера волу. Сардам кхуллу наха атта, къинош доьху ца кӀордош, варий, ларло вочу маттах, стаг вета у дӀаводош. ХӀинца сардам тӀе йолу сценке хьовса таро ю-кх вай. Салам алейкум. Ассаламу алейкум. Хой, хӀунда ца хаьа, саьргӀан. Саьрмико саьрдам баьллина цунна. А, саьрмико баьллина. Зуда? А, йо. Короче, хӀун аьлча, тахана пенсия хьаэца вон ца вогӀуш волуш. Пенсия хьалуш дара. Церан. ТӀаккха хьаэца вон сайн ца вогӀуш волуш сайн, и цниш но шер-шер шин вахкхетта, хӀара ког чӀогӀа. А? А, бехк бу. Иштта хӀума ду. А, саьрдам биллар дика хӀума дац. Дала лардойла вай. Дала лардойла, иштта. Вай хьуна керлиг аьлла. Керлиг аьлла. Астагфируллах! И хӀун ду хьан дуьйцу, хьа? Аса баьлла олу саьрдам. Дера да хьан хӀун даьлла, хьа? Лацам доцуш, тӀехьа вайта хьо. Кешнаш лоьдех даим цӀе латтийра хьан. Хьан оцу? Даим тиша латтийра хьан. Ялтий тӀе суьйрахь сарахь чу вечу, ши куьг ма кхачийра хьан. Цу саьрдам мел хаьа? Юх! Аллах! Ха! хазна, ира ду вай халкъан дош. Ахь карсича, хӀоста дезна, хуьлу дашах довха даш. ХӀинца ладугӀур ду вай, вай нохчийн маттах вай нохчийн поэташ язйинчу стихашка. Арстукаев Шайхи. Доьзалехь бийцар даста ма хеташ, хьо винчу хьайн ненан мотт дӀатесна. Сов къе бу дешнашца, бац атта кхеташ, бохуш, и сийсаз бан ца хетехь. ЛадогӀа ткъа соьга, ай хьегӀале корта, ладогӀа, дӀаяккха дергара корта. Иштта йоцу хӀорд санна, хӀу хьуна шортта, ша хууш волчунна вайн нохчийн мотт. ГӀиллакхе, оьзда бу доттагӀчун буьйцуш, мостагӀчун буьйса хуьлуш, дуйра герз. Хьомечу езаре безамах буьйцуш, бекай шех хуьлий хьан дагна мерза. Мерза бу моз санна, ша безачунна, ламанан шовданал цӀена бу и. Лермонтовс, Толстойс а лабаьхна цуьнга, Услара даггара хаьстина и. БӀешераш хийла а ихна и бехаш, хьацарца, къийсамехь кхиъна бу. Кхоьллинчу халкъана сов хьанал бецаш, даима ша хилла нохчийн мотт бу. Вай халкъан ойланаш, дахар а гӀийла, далха деш, къийсамна гӀиттина цо. Нохчийчун оьздалла, майралла хийла, зевнечу иллешкахь екийна цо. КхидӀа долчу къаьмнаш шайнаш а санна, нохчашна шайн мотт сов хьоме бу. Нагахь хьо ца вагӀахь, хьаялла санна, хаалахь, декъазниг, хьо цхьалха ву. Вай тахана дийци маьрса буьйцучу маттах лаьцна, тӀаьхьа буьйцучу маттах лаьцна. ХӀинца шуна дийца лаьара суна Делан Элча Мухьаммад-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун дуьйцу маттах лаьцна. Шен матт кхечунна хала йоттуьйтучу стагана жоьжахатин яӀ йиллина боху Дала. Шен къинойх цӀанвалархьама кхоъ синбаш хила веза. Церах цхьаъ хӀун ду аьлча, дес, дай хабарш ца дийцар, шен маттана дола дар ду. Ялх хӀуманна тӀехь ларло боху Дала. Церах уггаре хьалхарший ду. Ахь цхьаъ дуьйцуш, бакъдерг дийца, айхьа дош деллехь, кхочушде. Далла дезар бакъ дош ду. Боккхачун даше ладогӀа боху Дала. Хьайн мела хила балахь, зе хир далахь, бакъдерг дийца боху Дала. Вай таханлера цхьаьнакхетарехь дийци маттах массо а кепара, хаза буьйцу маттах, къаьхьа буьйцу маттах. Дала пурба лойла вайн мотт хаза, мерза бийца, и къаьхьа, кӀоршаме буьйцучарах Дала лардойла вай. Шуна ма-хаъара, хӀара вай школа Ӏовдал-Эли цӀарах ю. Тахана хӀара вай мероприяти дӀаерзош, цуьнан дешнаш дӀаерзо лаьара тхуна. Со теш ву, дог башха хиндерг долуш бу нохчийн мотт. Цхьа хан йогӀур ю, мотт Ӏамор шен декхар лорур ду дуккха а мехкан къаьмнаш. Шайх Али Митаев. Вай таханлера цхьаьнакхетар чекхдала герга дахана. Шун массарна, хьовсарна, ладогӀарна Дела реза хуьлийла, шу Ӏадика йойла, ткъа вай массеран Дала тӀаьхье беркат бойла. Вай дегне къесташ ю алу, вай ирса дайина дуьйна, ларйойла хьо везачу Дала, бустулба санна Нохчийчоь, дог доьхна бесана гӀийла, валлалой ма хьежа соь, хьан седа лепийта сирла, солойла хьан Нохчийчоь. Ла илаха иллаллах. Ларъе веза шу Дала хьо, ла илаха иллаллах, бусулба сан нохчиче. Ла илаха иллаллах, ларъе веза шу Дала хьо, ла илаха иллаллах, бусулба сан нохчиче. Йохийна хӀоттор яц гора, кура олла буьйтур бац хьоь, йиш яц сирла малх хьакхолла, бусулба сан нохчиче. Даш кхетта экча симетта, маршаллаш хьуьйтуш хьоь, леш болчу хьан кӀенти метта, соло йила хьан нохчиче. Ла илаха иллаллах, ларъе веза шу Дала хьо, ла илаха иллаллах, бусулба сан нохчиче. Даш кхетта экча симетта, маршаллаш хьуьйтуш хьоь, леш болчу хьан кӀенти метта, соло йила хьан нохчиче. Вай лаьмнех къестар шу ало, вай ирса дайина дуьй. Ларъйойла хьо везачу Дало, бусулба сан нохчиче. Ла илаха иллаллах, ларъе веза шу Дала хьо. Ла илаха иллаллах, бусулба сан нохчиче. Ла илаха иллаллах, ларъе веза шу Дала хьо. Ла илаха иллаллах, бусулба сан нохчиче. Ла илаха иллаллах, ларъе веза шу Дала хьо. Ла илаха иллаллах, бусулба сан нохчиче.